Staten ta prepará pa trata dos proyekto di lei, di ku den konsepto ta karga importansia den e nivel di kalidat di salubridat públiko en general. I den esaki lo kier señalá kiko ta e sirkunstansianan mínimo ku e sektor mester tene kuenta kuné pa loke ta aspektonan di kalidat. Ora un sistema asina ta funshonal, e ta hasi posibel aktivá un sistema di inspekshon di salud públiko den kuadro di kumplimentu ku norma. Minister di Salud Públiko a duna un opinion di kon e inisiativa aki ta progresando. Lo no tarda muchu pa Parlamento haña inisiativanan di lei pa krea e kuadro legal nesesario pa mehorá e kalidat di salud públiko. Dos lei importante nos ta bai pasa den Staten ta e Landsverordening Kwaliteit in de in de gezondheidszorg i nos ta papiando di e Landsverordening ku tin jeber ku e inicio di nos kwaliteitsregistratie di e hendenan ku ta traha den den salubridat, e Arubig. Pero vooral e kwaliteitswet ta hopi importante, pasobra ei den nos ta bai ankra kiko ta kalidat i kiko mester ta su grensnan i kiko mester ta e minimo. I e kwaliteitsregistratie ta sluit aan, dus e ta e ta forma hunto ku e lei di kalidat un un ful un un pakete ku ta bai forma un un base solido. E kuadro legal aki mester señalá den forma kla kon tin ku interpretá kalidat komo konsepto i pensamentu den un sektor importante manera ta esun di salubridat públiko i kuido. I tambe ta krea tambe ora e bases pa e inspekshon por kuminsá wòrdu implementá desde yanüari o februari otro aña ku ta bin. Pasobra esei ta e kos ku ta bai bin awoki, unda ku nos ta bai split e direksie ku inspeksie, anto e inspeksie ta bai traha riba su mes independiente, proaktivo, I si e logra tambe den konhuntamente ku e otro inspeksienan di den Reino, pa asina mantené un objektividat. Tanten ku e lei ta den e proseso legislativo, e Komishon Permanente di Parlamento enkargá ku asuntu sosial i di salud a presentá algun opservashon riba e proyektonan di lei. Nos ta purba di tene kuenta mas hopi posibel tambe ku e vèlt di e trahadónan. I tambe ku e públiko. Pero en general no ta kona hopi grandi di e remarkanan ku nos ta haña. Dus mi ta hopi kontentu tòg ku e lei ta mustra tòg te ainda hopi bon. Nos lo bai tene kuenta si ku e remarkanan ku ta drentando na última ora. I asta tin algun grupo den den ku ta traha den salubridat ku ta preokupá ku nan no a wak nan nòmber ainda den den e lei. Pero mi ta kere nan no mester preokupá muchu ku esei. Nos ta just bin ku e lei awor. Nos lo kumsa ku un grupo por ta no kompleto i na kaminda gradualmente tur e gruponan nesesario lo wòrdu agregá na e lei. Staten sa ku no ta trata di un inisiativa nobo ora papia di e dos leinan referente kalidat den salud públiko. Mento pa bin ku inspeksie, por ehemplo, pa bin ku kwaliteitswet, pa bin ku un registratie, un beroepenregistratiesysteem, Ta kona ku ta anda hopi añas kaba, pero basikamente semper a traha un tiki riba dje, pero e no a wòrdu konkretisá nunka. Dus e gobièrnu aki, foral e kabinete dos di Mike Eman, ta mi persona plus e tim a pusha masha duru mes. E ta un e no ta un effort di minister so, e ta dus ta minister, di ministerio, bureau, directie volksgezondheid, Directie Wetgeving Juridische Zaken, Recurso Humano, pero tambe veld. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. Minister Schwengle a bisa ku ya a informá Staten di motibu di leinan riba kalidat di salud públiko i e forma di implementashon di legislashon. Segun e minister, e reakshon tabata positivo.